Happy New Year everyone. God bless us all. Mo ni guys ang amuang palihi kunuhay. Naamay dollar oy. Naamay dollar oy. Ni klami ini ba? Naamay dollar oy. Kanina naman dollar ako be. Pila kay sud ini siya. Ni sud siya? May sud ini niya. Dagan ini siya sud. Wow. Kanina dollar ato guys. Ay, malot kay 1,000 oy. Ano guys, amo kada New Year guys. Kamu nang kuan palihi kunuhay.